imini yecawa ibuye yavela, imini yomvuyo omkhulu, imini enkulu yenhlanganisela yabantu benkosi yezulu, yimini insimbi yobizo ibethwe, yimini abantu bayalwe, yimini ilizwi lobomi lithethwe, yimini kubongwe umdali, yimini eyaphumla ngayo inkosi yezulu ukwenza izulu nomhlaba, yimini wesuka umkhululi omkhulu waphuma kwelakhe ingcwaba, yimini abantu benkosi baqhele ukuva indaba zovuyo, yimini amakholwa alangazelele indawo asinga ngakuyo. Vuyani makholwa, vuyani zingcwele, bongani inkosi enkulu, kufika ukufezwa kwendino ziphele, niphumle kwanani phezulu. Umhla enyangeni ngumhla wesixhenxe, phansi kwephepha 124, indumiso 29. Umhla enyangeni ngumhla wesixhenxe, phansi kwephepha 124, indumiso 29. Ukukhuthaza ufundo lwezibhalo, mandiyicele irhamente umhla wanamhlanje siyokuzifundela emakhaya, zisithi endaweni yomhla sithatheni iiBhayibhile zethu, sifumaneni isifundo eyizaba sesokuqala neyizaba sesokugqibela kule vangeli engcwele ebhalwa nguMateyu, isahluko esikhulu 28. Sawuqala ukufunda kumqolo we-16, siyoma kumqolo wama-20. Ivangeli engcwele ebhalwa nguMateyu, isahluko esikhulu 28. Sawuqala ukufunda kwivesi ye-16, siyoma kwivesi yama-20. Masifunde. uYesu uzibonakalisa kubafundi kwelaseGalili. Bahamba ke abafundi abali-11 baya kwelaseGalili kuloo ntaba wayebayalele yona uYesu. Baza bakumbona baqubutha kuye. Inxenye ke yathandabuza. Weza uYesu wathetha kubo esithi, linikwe mna lonke igunya emazulwini nasehlabathini. Hambani ngoko niye kuzenza abafundi kuzo zonke iintlanga, nibabhaptizela egameni lam, egameni loYise, loNyana, loMoya Oyingcwele, nibafundisa ukuba bazigcine zonke izinto endiniwisela umthetho ngazo. Niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Sawuthintelwa kuphela kwesahluko, lilizwi lenkosi eli, inkosi ehlala ezulwini, mayilisikelele ilithamsanqelise ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Masithandaze. Umthandazo wokuqala, page 70, icawa yomTrinity. Thixo namandla onke ongunaphakade, osiphileyo thina zicaka zakho, ufefe lokuba sithi ngayo ingxelo yenkolo eyinene sivume ubungcwalisa abaphakade ubuTrinity. Sithi kanjalo ngamandla obungangamsha bakho sikubhedeshe wena umnye. Siyakuthandaza ukuba usiqinise kule nkolo nokuba usikhusele ngamaxesha onke kuwo onke amashwa. Wena uhleli elawula ngobukhosi, unguThixo emnye kude kube ngunaphakade. Amen. Masilifumaneni ke ilizwi lethu njengoko libhaliwe, esizawuthandazela phezu kwalo ngale mini yanamhlanje.
kule vangeli engcwele ebhalwa nguMateyu sisahluko samashumi mabini anesibhozo. Umqolo endinqwenela into yobana ngaba sithethe ngawo ngale mini yanamhlanje ngulowa wamashumi mabini awanando. Kukho amazwi afundeka ngolu hlobo: niyabona mna ndinani yonke imihla kude kube sekuphelisweni kwephakade eli. Kodwa ngenxa yobude bayo le vesi ndithanda nje sithi niyabona mna ndinani yonke imihla. Mandithabathe ke lithuba ndibulise umongameli, ndibulise amagosa, abashumayeli belizwi likaThixo, omama, amadodana, intombi, ulutsha, othemba nonothemba, abantwana abancinci abangakwaziyo ukuzithethela phambi kobusuku bukaThixo, iindwendwe ezikhoyo ngaphakathi emnqubeni, naye wonke umuntu olapha ngaphakathi emnqubeni. Ndivumeleni bazali bam ndithi molweni ngale ntsasa. Sisuka ke kwinkonzo yePentecost apho uYesu athe esahleli nabafundi bakhe bemangalisiwe kuba baphinde bambone ephakathi kwabo. Wathi esancokola uYesu suka kwenzeka into esisimanga, bazaliswa ngumoya oyingcwele. Bathi besajongeleyo yokungcwaliswa ngumoya oyingcwele, baqala ukuthetha ngalwimi zimbi. Sisuka ke kuloo nkonzo yohla komoya oyingcwele, kodwa ngoku sikwinkonzo yokuqala emveni kwenkonzo yohla komoya oyingcwele, inkonzo yomTrinity. Rhamente entle esekhona elizweni, niyabona mna ndinani yonke imihla. Kukule ncwadi ke esifumana kuyo la mazwi, incwadi ebhalwa ngunyana womLevi uMateyu kaElufeyu, rhamente entle esekhona elizweni, nowathi emveni kokuba edibene noYesu wawushiya umsebenzi wakhe uba ngumbuthi werhafu, walandela uYesu. Athi omnye umbhali xethetha, thina sashiyeka izinto zonke sakulandela, uyawuba yintoni na ke umvuzo wethu? Ngoba mna ndinani yonke imihla. Kodwa nangoku sengumlandeli kaYesu uMateyu, kusekho abantu abambiza ngokuba ngumbuthi werhafu, rhamente entle esekhona elizweni. Ngoba kweli lizwe siphila kulo kukho abantu abathi ngeli xesha sikwixesha le-present tense, kodwa babe besathetha nge-past tense yomntu. Kwenzeka loo nto kulo mzalwane, ufumane elo lishwa uMateyu, rhamente entle esekhona elizweni. Kodwa akayinanzi loo nto uMateyu. Eyona nto iphambili kuMateyu yinto yobana ngaba ungumlandeli kaYesu, rhamente entle esekhona elizweni. UYesu apha uzibonakalisa kubafundi bakhe, rhamente entle esekhona elizweni. Uthi kuba uYesu uhambani?
hambani madoda, niye kulo lonke ihlabathi, nivakalise iindaba ezilungileyo. Kodwa uthi uyesu kula madoda, ndazawuhamba le ndlela, kodwa kule ndlela nizayihamba, zeninggoyiki kule ndlela, ngoba mna ndinani yonke imihla. Rhamente ntle esekhona elizweni, bantakwethu, unathi uyesu, uyasithembisa uyesu ngale mini into yobana ngaba masingoyiki, ngoba unathi uyesu, athi omnye umbhali into ethetha ngemva nangaphambili, usingqongile uthixo. Rhamente ntle esekhona elizweni, athi umculi kangemva ephuma ngenye imini, athi sihamba nayo uyesu, silala nayo uyesu, sihlala nayo uyesu, sivuka nayo uyesu, ngoba uyesu kaloku uzizinto zonke kuthi, uyesu kuthi. Yabonani, mna ndinani yonke imihla, athi omnye umbhali xa ndimva, noba ndihamba emfuleni wathi nzolokufa, andikwaye nabubi. Unam wena, intombi yakho Nkosi, ingumsimelelo wakho, uyandithuthuzela. Rhamente ntle esekhona elizweni, yile nto ndimva ethethe kamnandi umfo kaYezra, athi singamakhoboka kweli lizwe, kodwa kuyo yonke loo nto akasilahlanga uthixo, ngoba uyesu unathi rhamente, bantwana bahle abathandwa lilizwi. Athi omnye umbhali, amadoda angawa atyhafe endleleni, abafana bakhubeke, kodwa bona abathembela kuthixo bakuhlaziyeke emandleni, ontinga njengekhosi. Rhamente ntle esekhona elizweni, yiyo loo nto sisiva lo mbhali ngale mini yanamhlanje esithi, niyabonani, mna ndinani yonke imihla, mandiyithethi into ethi mahedabheka amahle, noba imeko isibeka kweyiphi indawo, noba sizibona sihleli sodwa, noba sizibona singamalolo, kodwa mandiyithethi into ethi akasilahlanga owethu Yesu, unathi uyesu, nakulona umbulalazwe, siphulukana nabantu bethu esibathandayo, kodwa akasilahlanga uyesu, unathi uyesu. Ndifuna undishiya nelo themba bantakwethu, le nto yobana ngaba akasilahlanga uyesu. Singazibona thina ngathi uyesu okanye ngathi usathana uthatha indawo, kodwa uthixo usanika usathana ixesha. Akasilahlanga uyesu, uzawuvela uthixo ngelakho ixesha elifanelekileyo, ngoba zonke into azenzayo uthixo uthatha ixesha lakhe. Inkosi yozuko, inkosi yoxolo, mayiwasikelele la mazwi, iwathamsanqelise ngoku kude kube kunaphakade. Amen. Masithandaze. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni lomoya oyingcwele. Thixo wokhokho bethu, Thixo wabazali bethu, Thixo wethu, Thixo wabantwana bethu, siyabulela Nkosi uba noThixo njengawe usilondolozileyo Thixo kwada kwasangale mini yanamhla. Uzusilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Sithi ngale mini Nkosi singawe esoneni, zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokubona kwakho. Thixo unamandla amakhulu, zonke ke izinto Thixo sizicela sinalo ithemba lokokuba unako ukusenzela wena njengomzali uYesu Kristu umkhululi wethu. Amen.